Nɛr malä kɛ nhiam kä na dial kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl, mɛ nɛn yɛn ɛmɛni, lɛr mi ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Mi go̱o̱r rɔɔdɛ yɛn ti kɛ ŋäc thi̱n, ti nɛn yɛn kɛ ti kɛ dee ti ca käp, kä ciek Jani, ɛnɔ kɛnɛ yio̱w ti ŋuan ti ca käp kä jɛ. Banɛ mɛn daan lɛr rɔɔdɛ gua̱a̱th mɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p daan ɛn ca jɛ nöŋ kä jɛ. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyiɛk mi la yɛ nöŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛn wä dee kɔn jɔw mɛ dee kɔn inyuak kɛɛl. Ɛn walɛ cäŋ kä 7 kä pay 8 ruɔ̱n 2025, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p daan ca nöŋ kä jɛ. Jɔw banɛ liŋ, bi rɛy wec Jani, ɛnɔ, thurɛ mɛn cä nyuak a yɛ kɛɛl kä bä nyɔk mɛ nyuak a jɛ kɛ yɛ kɛɛl, ta̱a̱ daan ɛn, ca ciek ca jɛ kɛp kɛ dee meny ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛn dee meny tɔ̱tɔ̱ kap ikɛ kɛ cual. Kä wa ci jɛn cäŋ nhiam ko̱o̱p bɛ kɛ kap kɛn tɔ̱tɔ̱ni. Kɛn mec tɔ̱tɔ̱ kiɛ tin cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛ la dee meny bä kɛ nyɔk mɛ nyuɔth ɛ kɛ yɛ ko̱th bia tekɛ ŋäc mɛ ro̱ŋ thi̱n kɛ kui̱diɛn. Ti nɛn yɛn kɛ ti kɛ dee meny, right? Kɛ ŋäc yɛn ɛn tämɛ gui yɛn kɛ tɔ̱tɔ̱ni ti diaal ɛ tɔ̱ni. Ciek ɛmɛ ɛ ciek Jani mi nɛn yɛn ɛmɔni. Ti̱ti̱ ɛ kɛn dee ti kɔn ɛ a kɛp kä jɛ. Ɛnɔnɔ. Banɛ mɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛn cualɛ diaal nɛn yɛn tɔ̱ni kɛ cualɛ mɛni kɛ cualɛ dɛnɛ. Okay, guayɛ, ɛŋu mi kap kɛ ciek kɛ jɛ? Ciek ɛmɛ, ciek ɛ ca kɛp ɛni, jɛn ɛ ciek Jani, wa jɛn, dee tin kɔn ɛn kapɛ, wa kɛ dee tin no̱ŋɛ nɛɛkiɛn, nɛɛkiɛn tɔ̱ kɛ ja̱a̱ŋ. Wa dee meny ni kapɛ kɛ bel in cual kɛ Thurgum kɛɛl. Ala bel in ciw ciw. Cɛ kɛ luam rɛydɛ, ɛnɔ, cɛ kɛ kulɛ yiɛn kɛɛl alo. Ci kɛn a go̱r nɔ ba kä mal jek ɛnɔnɔ. Nɛmɛ tuɔkɛ kä Tonj South County. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan a tuɔk nɛmɛ thi̱n. Ciek ɛmɛ ca kɛp kɛ dee meny ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Mi guic kɔn ɛmɛ, ci rɛ mi dee ra kam Jani kä rut yɛn nɛy ti kɔn ɛ no̱o̱ŋ kɛ dee. Thiecni ɣöö nɛnɛ, dee no̱o̱ŋ kɛ kɛn kä naŋ kɛ kɛn kɛn dee meny ti ŋuan tɔ̱tɔ̱ni. Kɛ ɣöö diɛw jɛn ɣöö ci jɛn ciek ɛmɔ kä ruaadɛ. Ɛn mɛ naŋ dee. Mëë cäŋ ɛ cia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci ja̱ŋ cikɛ yiëth kä rɔ̱diɛn. Cikɛ rɔ̱diɛn naŋ nɛy ti cop kɛ jɛn bäkɛl. Gua̱th ëë bi Kiir Mayardit bɛ emergency state bɛ jɛ kulɛ la̱t thi̱n. So cɛ la̱t lɔrä baaŋ. Lätdɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ jɛn näk ja̱ŋ kɛ rɔ̱diɛn. Kä mi ku ja̱a̱ŋ ku kɛn dee meny ku kɛn kɛ kualɛ la kɛn naŋ kɛ kɛ man di̱i̱nikiɛn no̱o̱ŋ kɛn kɛ ja̱a̱ŋkiɛn ɛ kɔ̱kiɛn. Kä dee meny tin kɔn in dee kulɛ naŋ ɛ kɛn no̱o̱ŋ kɛn kɛ ja̱a̱ŋkiɛn kɛ ɣöö bikɛ wä yiëth kɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ kulɛ pek nikä. Mi dee yɛ ti, ɛnɔ, dee tin kɔn nɛn kɔn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi ba kɛ naŋ kɛ ɣöö ba nɛy tin kɔn tin ti kui̱ Doctor Riek Machar ba kɛ wä joc kɛ kɛ. Lar kɔn ɛn ɣöö, Doctor Riek Machar tëë luac yieenä, duɔ̱p dan tëë luac yieenä jɛ ɛ kui̱ ŋukɛ. Ala ja̱a̱ŋ cikɛ rɔ̱diɛn thiäŋ kɛ dee. Dee rɛ tɔ̱ kɛ ɣöö ba nuɛɛri ba kɛ joc kɛ kɛ. Of course, dee kɔn lar ɛn ɣöö, dee, ɛnɔ, naŋ kɛ kɛ rɛy wecin wi̱nɛ mi, ciekɛ dan ɛ ci ɣɔw rialikä, kɛ ɣöö, bi ja̱a̱ŋ bikɛ wä yiëth kamnikiɛn kä rɔ̱diɛn. Yes, dee rɛ ni a thuɔ̱k ɛn ɛmɔni. Dee ni a thuɔ̱k ciekɛ di̱i̱t ɛmɔni mi jäl kɛ dee yɔ. Ɛnɔnɔ kä rɔmɛ kɛ mɛni yio̱o̱diɛn kɛ nɛn. Ɛ nyɔk Thurgum jɛnɔni la bel ɛ ciw ciw. Mɛn daanɛ cɛ dee cɛ ku la̱th ji̱i̱dɛ. Kɛn dee diaal ti dee kɛ naŋ ni kɛn ni kɛ ŋa, mi kämɛ dee ti̱ti̱ni. So jɛn gua̱a̱th da̱a̱n ti question ti thi̱n tɛmɛ kɛ ɣöö thiec na rɔ̱diɛn. Ɛ ŋa jiök ciek ɛmɔni wä bɛ dee bɛ kɛ naŋ. Tonj South County Commissioner, wut mi cɔal kɛ Honorable Col John Ayitiak Marwien. Jɛn ni cɛ security forces mɛn te rɛy wecin wi̱nɛ mi ɛ la wec ja̱a̱ni. Ɛnɔ, cɛ kɛ la tɛth luaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca ciek ɛmɛ kɛnɛ nɛy kɛ ti kɔn jäl kɛ kɛɛl ca kɛ kɛɛp kɛ dee meny ti ŋuan, ɛnɔ, ti ci kɛn kɛ la̱th rɛy Thurgumä, la bel ɛ ciw ciw kɛ bɛk, ɛnɔnɔ, rɛy wec kä Warrap. Ruac na ruac kɔn kɛ rɛy, right? Lat kɔn ɛn ɣöö kɛn dee ti ti dee ra kam ja̱a̱ni kä rɔ̱diɛn. Kä dee ti ti bä dee kɛ nöŋ ja̱a̱ŋ ala duɔ̱ɔ̱p mi go̱rɛ jɛ ɣöö ba nuääri. Ba kɔn näk kɛ jɛ ko̱ jɛn Warrap State. Ba nɛmɛ cɛ jɔɔc jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ra kam ja̱a̱ni in tämɛ. Kɔn nɛy ti kɔn ɛn ka̱p kɛ dee meny ti̱ti̱ kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ kɛp kɛ mɔni. Ɛnɔnɔ ɛ jɛ ram da̱a̱ la commissioner kɛp kɛ mɔ kɛnɛ nɛɛkɛ tin kɔn tin tekɛ kɛɛl. Commissioner cɛ Governor Bol Wek Agoth. Okay, cɛ jɛ la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci kɛn dee mɛny kɛn kɛ kɛp. Kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö dee ja̱a̱ŋ dee kɛ nyieny kä rɔ̱diɛn kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn näk. So right now, information dan te kɛ gua̱a̱th mɛ kɛn mɛn ca lat ɛ ciek ɛmɛ. Kɛn ni tin kɔn la ji̱ kuaar ca rɔ rial kɛn ɣöö bi kɛn dee mɛny bi kɛn kɛ naŋ rɛy wec kä Warrap. Gua̱a̱th mi mɔ guic kɛn ɛn ɣöö bi mi ni tin kɔn ti la ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn bikɛ rɔ̱diɛn wä thuk kɛ jɛ. Kɛn nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ciɛ mi gɔaa. Ɛ jɛn kui̱ lɛ nɛn ɔn tämɛ ɛnɔ, lat kɛn ɛn ɣöö mɛn ca lat ɛ ciek ɛmɔ ɛ mi ci rɔɔdɛ lot. Of course ɛ mi ci rɔɔdɛ lot dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛ la thuɔ̱k, cɛ rɔɔdɛ lot la thuɔ̱k. But ɛ ciek jäŋkädiɛn. So mi nyoth ɣöö di dee mɛny ti̱ti̱ dɔ̱ŋ cikɛ ja̱ŋ dee rɔ̱diɛn wä näk ɔ thi̱n, duundɛ ɣöö dee kɛn wä näk ni Nuɛr kɛ kɛ ko̱o̱k kɛ dee ti ŋuan lo̱ŋ. So mi kua dee mɛny ni kuak naŋ rɛy wec mi ɛ mɛn. So mi ɛ jɛn ciek ɛmɔ naŋ ŋɔak kä mɛn tin kɔn tin ca dee mɛny ca kulɛ kual rɛy wec ni wun dee kɛ kulɛ pek kädi. So diɛw jɛn ɛmɛ dee ram mi dɔ̱diɛn ɛlɔ̱ŋ. Okay, guayɛ canɛ wä kä lɛr dɔ̱diɛn danɔ dee kɔn ɛ nyɔk kɛ mi liŋ kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci kumɛ Kiir Mayardit inɔnɔ, cɛ go̱rkɛ jɛn wä bɛ kumɛ SPLA-IO inɔ bɛ jɛ däk kɛ jɛ. Tëëkɛ mi lɛr rɔɔdɛ ɛn tämɛ ŋäc kɔnɛ kä kumɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö nɛ kumɛ Kiir Mayardit go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ kumɛ SPLA-IO i̱ bɛ jɛ yar. Cɛ Par Kuol cɛ jɛ moc kɛ position mi di̱i̱t. Ɛn position ɛ di̱i̱t ɛmɔni. Ɛ position mi nyuthɛ jɛ ɛn ɣöö ku Nuääri tin kɔn in ti kä SPLA-IO ku kɛ lɛ woc kɛ jɛ. Cɛ kɛ wi̱i̱ lɔrä baaŋ. Ri̱w nɛn ti ŋuan dee kɛn guic ɛn ɣöö mi woc kɛ kumɛ SPLA-IO ɛn ɣöö woc kɛ kɛ i̱ kɛ ɣöö kɛn ɛnɔ ɛ cuŋ kɛ kɛɛl kɛ Dak Riek Machar. But woc kɛn ni ti kɛ power. Kɛ ɣöö kumɛ SPLA-IO tëëkɛ power mi di̱i̱t ɛnɔnɔ. Ca Pal Mai ca jɛ woc, ca Honorable Rɛɛth Moc Taŋ ca jɛ woc, ca nɛy ti kɔ̱kiɛn bä ca kɛ nyɔk woc. So nɛy ti kɛ nɛy ti kɛ power kä ti kɛ influence. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn dee kumɛ SPLA-IO dɛr wä nhiam kä jɛ. Of course cäŋ ni mɛn ci kɛn kumɛ SPLA-IO rɛy wec kä Juba ci kɛn ɛ däk, kumɛ SPLA-IO ŋotdɛ kɛɛl, tëë kɛɛl, jɔwɛ ci kɛn ɛ lat. Kiir a cäŋ bɛ kɛ woc bä kɛn diaal bä ŋotdɛ. Luɔ̱ny Dak Riek Machar bɛ lät ciɛ thilɛ ram mi ca woc. Dak Riek Machar a wa luɔ̱nydɛ cɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ duundɛ ɣöö ka̱n cäŋdɛ ka̱n ɛ kɔn ŋäc. Kɛnɛ mɛni ɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ, kukɛ kɔn ni̱n tin bëë ɛnɔ bɛ tekɛ mi lɛr rɔɔdɛ. Tëëkɛ lɛr mɛni go̱o̱rɛ dee nyuakɛ yɛ kɛ juakɛ yɛ bät a kua̱ la̱r yɛ gua̱a̱th mɛni. Ji̱ Africa Union ci kɛn kumɛ Kiir Mayardit kɛ kui̱ Dak Riek Machar ci kɛn ɛ moc kɛ ni̱n da̱ŋ 14. Ni̱n da̱ŋ 14 te go̱o̱r kɛn ɣöö dee Dak Riek Machar dee jɛ luny kɛ jɛ. Kɛn mi wä kɛn ɛ ca Dak Riek Machar ca jɛ luny, ɛnɔ ba Dak Riek Machar ba ciötdɛ ba jɛ woc kä East Africa kiɛ kä Africa Union kɛ jɔwdan ci kɛn lat. Nɛmɛ mi kua kac kiɛ thuɔ̱k, but ɛ ta̱a̱ dan ci kɛn lat kɛ jɛn ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r nɔmɔ bä rɔɔdɛ la̱a̱t inɔnɔ. Kɛn Dak Riek Machar cɛ dee ŋot kɛ mi tëë rɛy thi jiɛn cu mɛn tämɛ kɛ kui̱c ɛmɔ gɔ̱nɛ ɛn ɣöö ba Dak Riek Machar ba jɛ luny rɛy thi jiɛn gua̱a̱thdan tëë thi̱n. Ɛ jɛn jɔwdan ɛn lɛr rɔɔdɛ tämɛ. Bɛ ilɛ nöŋ lɛr rɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ tëëk mi cɔɔdɛ gɛr thi̱n. Ɛn banɛ nyɔk ji̱ kä lɛr rɔ̱diɛn cuɛ pär ji̱n ɣöö ji̱n bi Nuer Online TV channel bi nyuak naath kɔ̱kiɛn. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.